Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ maˇ maˇ Lahu Media Ministry Facebook page htaꞈ cuˇ leh, teˇ shiˉ le le bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, live stream te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ keu peu laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve February ha pa teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto feu laˇ tuˬ, k'awꞈ keu feu laˇ tuˬ awˬ pon gu chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ maˇ maˇ Lahu Media Ministry Facebook page chi ve htaꞈ like leh follow te taˍ laˇ ve k'o, February teˇ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ shawˉ le le, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hawˬ hk'aw lo te leh maˍ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.